Saturday, the 27th day of March 2021. And on Saturdays, wi no se ɛvritin goz. So bifo wi kam du da wan de, wi kin ɔlwez lɛk fɔ kɔmpia di previous Saturday as to the current one. Lɛ wi si wetin di nɔmba dɛn we NaCOVERC kin gi wi luk lɛk. Ɛn na so dis wan tan lɛk. Las Satide, di confirmed cumulative test numbers bin dɔn go to 3,948. Tide, 3,962. So in 1 wik, wi gɛt 14 nyu COVID-19 kes dɛn na Salon. Wi gɛt 14 bikɔs wi gɛt wan de we wi bin gɛt nayn. If nɔt fɔ dat, wi fɔ bin dɔn gɛt very low nɔmba dis wik bikɔs wi gɛt abawt 3 ɔ 4 dez we wi gɛt ziro. We wi gɛt ziro kes dɛn. Bɔt bikɔs ɔf da wan grende de we wi gɛt nayn, na in gi wi 14, bikɔs las wik na nayn wi bin gɛt. So dis wik fɔ bin dɔn bi very low, bɔt oya, wi gɛt 14 new cases in 1 week. Fɔ di dɛt, las wik na bin 79, tide na 79. So in 1 wik, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19. So wi go categorically se naw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 mɔnt. 2 mɔnt wi nɔ lɔs nɔbɔdi. Frɔm di las mɔnt, 2 mɔnt ago, we wi bin lɔs tu pipul dɛn, wi nɔ lɔs nɔbɔdi egen to COVID-19. So lɛ wi nak tebul, nɔto so? So lɛ i jɔs de da we de. No dɛt. Oke? Di wan dɛn we de in isolation, las wik wi bin gɛt 1,079. Dis wik wi gɛt 1,083. Wi gɛt di nɔmba go ɔp smɔl bay fo. Di wan dɛn we dɔn rikɔva, las wik wi bin gɛt 2,790. Dis wik wi gɛt 2,801. In space of 1 week, wi gɛt 11 pipul dɛn we rikɔva frɔm coronavirus, ɛn ivin las wik bak na 11 pipul dɛn we wi gɛt, we wi kɔmpia to di previous wik. Di wan dɛn we de in quarantine, las wik na bin total number of 33 na di entire kɔntri, ɛn tide na total number of 20. Wi de go dɔŋ, nɔto so? So a nɔ no aw bifo, we wi bin stat, wi de fɛn ɔt se we dɛn de du di prɔpa prɔpa contact tracing, as wi gɛt pipul dɛn in isolation we na 1,083, lɛk da nɔmba de, dis in quarantine de dɔbul, ɔ if nɔt triple di nɔmba. Bɔt naw, yu si, na 20 nɔmɔ wi gɛt, ivin do di wan dɛn we de in isolation na 1,083. Oke? Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na las wik na bin 14,634, bɔt dis wik na 14,657. In 1 wik, wi gɛt 23 pipul. A tink dat de very low, bikɔs di ɔda wik wi bin gɛt, las wik na bin 64, di previous wik 76, 100 ɛn sɔmtin. So, bɔt na 23 pipul dɛn na dɛn discharge frɔm quarantine, if na dɛn os naw ɔ na di sɛnta dɛn naw. 23 pipul insay dis wik. Lɛ wi jɔs luk kwik na di Mano River Union kɔntri dɛn. Fɔ tide, na ziro. A tɛl yu jisnɔ. Ziro tide. Ɛn di labs dɛn bin analayz 473. Dis na fɔ Salon o. Ɛn di Mano River Union kɔntri dɛn, dɛn ɔl tawa tide yon. Ɛksɛpt fɔ Ivory Coast. Dɛn nɔ miks. Salon tide, ziro. Guinea tide, ziro. Liberia tide, ziro. Ivory Coast tide. Ɔrayt. A wish di sɔng bin fɔ dɔn kɔntinyu lɛkɛ dat. Bɔt Ivory Coast se, a-a. Dɛn kam wit 394 nyu kes dɛn tek fɔ wi ɔl. Ɛn dɛn kam wit tide. Oke? Di cumulative death: Sierra Leone 79, Guinea 116, Liberia 85, Ivory Coast 229. So bitwin Liberia ɛn Sierra Leone, na wi jɔs de usay wi de. Ɛn if wi want fɔ kɔmpia frɔm Thursday, bikɔs yu no se wi bin de frɔm Thursday. Thursday, di las wan we wi bin gɛt, Guinea na bin 113, Ivory Coast na bin 224. Bɔt tide, Guinea na 116, tri dɔn ad. Ivory Coast na bin 224, tide na 225, 229, so fayv dɔn ad. Oke? Ɔrayt. Lɛ wi nɔ fɔgɛt. Bɔku tin dɛn apin dis wik. A tink se wi jɔs nid naw fɔ go tru di tin dɛn we apin. Bɔt on the coronavirus end, na Salone. Oke, a tink se, do I? Let's see if wi kin gi di, yu no se di vaksin dɔn de naw na Salone, nɔto so? Ɛn Salone gɛt a little over, a tink dɛn stat on the 22nd to the 31st. So nɔto 9 dez da wan de. Di 22nd to the 31st. But the Ministry of Health and Sanitation de gi wi updates. Ɛn a tink a fɔ jɔs du tide yon. Lɛ wi si ɔmɛni pipul dɔn rili tek di vaksin na Sierra Leone. A tray fɔ gɛt am togɛda. Oke. Lɛ wi pip de kwik. Yu mɛmba ɔmɔs vaksin de na Salone, nɔto so? Bɔt ɔp to yɛstade, we na Frayde di 26th, a total number of 13,534 pipul dɛn, na dɛn dɔn bi vaccinated na di kɔntri. Oke? Wi gɛt ɔmɔs vaksin? 200,000. We if yu plit am, na ɔmɔs? 100,000. Wi gɛt, a tink dɛn bin de luk at ɔmɔs? A little over, wit di nɔmba we wi de luk fɔ gɛt vaccinated, yu go fɛn ɔt se ivin wit ɔl di publicity we go, the numbers are still low. Up to yesterday, na 13,534 pipul since the launch of the vaccination exercise. Oke, mek a jɔs gi wi di cumulative fɔ da 13, ya? Da 13,000. Western Area Urban, na 1,959 pipul dɛn, na dɛn dɔn tek di vaksin. Rural, na 473. Port Loko, na 567. Kambia, na 691. Koinadugu, na 856. Falaba, na 456. Karene, na 390. Bombali, 495. Tonkolili, 711. Kono, 791. Moyamba, 605. Bonthe, 589. Pujehun, 951. Bo, 1,275, Kenema 1,199, Kailahun 1,526. These are the people we dɔn tek di coronavirus vaccine na Salone, we gi wi a total number of 13,534. Egen, dɛn de remind pipul dɛn fɔ di targeted group. If yu de na dɛn group ya, if yu na healthcare worker, ilɛk na prayvet ɔspitul naw o, prayvet klinik naw o, pɔblik o, gɔvmɛnt o, ɛniwan, yu eligible fɔ tek di vaccine na Salone. Military officer, police, fire force, prison, teachers, lecturers and instructors, social workers, customs and immigration officers, people with comorbidities. Oke. Nɔ, oke. Di ɔda wan dɛn we na ɔfisas dɛn ɛn ɔl na 40 and above. Na people with comorbidities, dɛn se di ej na 40 and 60 years. Dɛn di general public na frɔm ej 60 and above. So na bin 70 dɛn bin se, so dɛn dɔn bring am kam dɔŋ to 60. Ɔrayt. Lɛ mi si. Oke, a tink wisɛf kin post am. If yu go na di wɛbsayt, a nɔ go ebul anawns ɛvribɔdi in nem we, ɛn if yu de na dɛn distrikt dɛn de, na de yu fɔ kɔntakt. Ɔrayt. Lɛ wi go tru di tin dɛn we pas Sierra Network fɔ di wik. Las Sɔnde, na bin zero confirmed new cases, zero death, and one new recoveries. Las Sɔnde, na in wi bin gɛt di atikul we wi bin shia fɔ se gɔvmɛnt bin conduct a massive raid on illegal foreign miners dɛn na di kɔntri. Wi bin ɔlso gɛt ɔpɔtyuniti fɔ jɔyn AYV on Sunday. Ɛn ɔlso, wi bin jɔyn Pastor David Vandy wit Storms of Life, we na bin di mɛsej on that day. On Mɔnde, yɛ, wi bin gɛt anɔda vaccine added to di wan we wi gɛt na Salone. Wi bin mek privy to an information we se di African Union Commission, tru di Africa Centers for Disease Control and Prevention, dɛn donet 42,000 of the AstraZeneca vaccine fɔ COVID-19 to the government of Sierra Leone. Ɛn on Mɔnde, da vaccine de bin dɔn kam Salone, we ad to di wan we wi bin dɔn gɛt ɔlrɛdi. Nɔ fɔgɛt se dis wik, di 31st, nɔ, AAA. Nɛks wik, nɛks Wɛnsde, that's the 31st, right? Yɛs, di 31st, na in di gɔvmɛnt, dis fɔs drayv we dɛn de du go dɔn. Bɔt wit dis lo nɔmba ya, I don't know if they want to continue ɔ se dɛn dɔn wetin dɛn gɛt, ɔ dɛn want fɔ lɛf am se, oke, afta dis, dɛn du sensitization, dɛn dɛn bigin bak fɔ vaccinate pipul dɛn. Mi, fɔ mi, a tink se dɛn fɔ jɔs kɔntinyu til wetin dɛn gɛt dɛn fil se i dɔn. Because the turnout is very low. Appeals court gɛt fɔ slam judgment on Diana Konomanyi and Sojifel Sal. Yu wan no way? Chɛk wi wɛbsayt, i de de. Tourism Ministry and National Tourist Board, dɛn se dɛn gɛt hobnob wit jɔnalist dɛn fɔ tɛl dɛn aw dɛn dɔn rɛdi. A, Papa Gɔd. Whenever a kin si dis ministry, Ministry of Tourism, like, trying to engage people about wetin dɛn de du so dat tourists go bikɔm, Sierra Leone bikɔm attractive to tɔrist dɛn. A nɔ no, bɔt a tink touristic attraction, a want fɔ bi nays. A de fɛn gud wɔd fɔ put am. Bɔt a nɔ ebul fɔ fɛn wan o. Bikɔs na ya a yuz da wɔd se, if os nɔ sɛl yu, trit nɔ go bay yu. So wit wi tɔrist ples dɛn na Sierra Leone we pipul dɛn fɔ visit ɛn fɔ mek wisɛf sɛf kɔt bost se wi gɛt touristic places dɛn na Sierra Leone. Wetin yu tink se wi fɔ du bɛtɛ? Bikɔs fɔ wi ministri, ɛvri tɛm na tɔk dɛn de kam wit. Most of the time, na tɔk dɛn de kam wit. Bɔt if wi na di kɔntri, wi di Sierra Leoneans dɛn, nɔ no di byutiful places dɛn we de na di kɔntri, if di locals dɛn we de na dɛn places dɛn de nɔ ebul fɔ sabi wetin dɛn gɛt ɛn popularize am. Yu mɛmba wɛn di nyuz we dɛn se, "Oh, breaking news, breaking news, wi gɛt dis Mambo waterfalls and bla, bla, bla." Na ya a tɔk am se, mi bin dɔn tɔk to sɔmbɔdi we no da ples de, ɛn dɛn bin tɛl wi se wɛn di ren dɛn nɔ de, di ples, i nɔ de gɛt di fɔl that much. Or it's like non-existent, if a fɔ se. Bɔt wɛn di ren dɛn kam bak, dɛn di wata dɛn de bigin gɔsh bak. Bɔt wɛn wi bin si am, ivin di Ministry of Tourism, yɛ, dɛn kech am jigi, jigi, jigi. Afta dat, ustat yɛri dɛn tɔk bɔt am? Afta dat, wetin yu si dɛn dɔn du fɔ mek da ples de go, in nem go kɔntinyu? Wetin Tourism Ministry du? Bɔt dɛn go tɛl yu se, "O, wi de tray fɔ sɛl Salone to pipul dɛn, wi de travul go ovasi." I have nothing against the ministry. But I think they need to do more. And needing to do more, a fil se di local communities usay dɛn places ya de, we gɛt di attraction, dɛn nid fɔ on am, dɛn nid fɔ beautify am dan wetin wi de pa. Di kayn mɔni we Tourism Ministry dɔn spɛn, aw mɛni tourist dɔn go insay fɔs? Tourism Ministry fɔgɛt they have to work wit udat? Wit di wan dɛn we de chaj wi fɔ go. Because what do we have for offer for the thousands of dollars we de bay tikɛt? How many backpackers we yu dɔn si de go Salone? I'm not talking about COVID time. Bɔt afta a luk at am, a fil se during the COVID, na in wi sɔpoz naw fɔ bil. So wɛn layf bigin ritɔn bak to nɔmal, wi go gɛt tin dɛn fɔ attract pipul to go to Sierra Leone, including low cost for flights, which wi nɔ si yet. Lɛ wi kɔntinyu. IOM se dɛn de facilitate skills training fɔ 2,000 unemployed yut dɛn na di kɔntri. Aha. A jɔs de tɔk bɔt dɛn jisnaw. Yu mɛmba di las tɛm di ministri dɛn bin go wit Prɛsidɛnt Bio na Sulima, usay dɛn se di bich de? Oke, dɛn dɔn go de bak. Dɛn se dɛn de go tek stɔk of all the beauties we de na Sulima. So wi de wet we dɛn dɔn tek stɔk dɔn, wetin gɛt fɔ bi di outcome. On Monday, wi bin gɛt zero new confirmed cases, zero death and one new recoveries. Yu si we a bin tɛl yu jisnaw, eh? De kam to, na 2 dez naw wi dɔn rich to insay di wik nɔmɔ. Frɔm Sɔnde, Mɔnde bak na zero. Ɔrayt, lɛ wi de go. On Mɔnde, wetin wi bin dil wit na ya? Na di massive raid we di gɔvmɛnt bin kɔndɔkt on the illegal foreign miners dɛn na wi kɔntri. ɛn wi we bin jɔyn da patikyula kɔnvaseshɔn de da de de, wi no aw di kɔnvaseshɔn bin go. A nɔ no if yu dɔn si dis vidio we Talk to the Camera bin du, we wi gɛt an infɔmeshɔn ɔf a skul, Flemish Junior Secondary School, we dɛn dimɔlish na 6 Mile. Wi dɔn de tray fɔ gɛt ol ɔf di pɔsin, the other side of the story, we na wan Tijan Cole, na in ɔl di finga dɛn de pɔynt pan. Fɔ se, i se i go na kɔt, na in win dis kes, ɛn kɔt gi am di mandet fɔ go brok di skul. Abeg, if yu nɔ wach da vidio de, go na Sierra Network Production, Talk to the Camera, go wach di vidio. Yɛ? Yu go no se there is something wrong with the system na di kɔntri. Di priviɔs edman se na in gi di pipul dɛn, na dɛn beg di pipul dɛnsɛf first of all. Bifo dɛn de gi, dɛn aks di pipul dɛn se, "Bɔda, wi nɔ gɛt sɛkɔndari skul na dis tɔŋ. Una kam bil fɔ wi." Di pipul dɛn we kam bil, dɛn kɔmɔt ɔl di we Holland. Skul pikin dɛn, dɛn lɔnch mɔni dɛn, na in dɛn tek. Dɛn sev, dɛn kam Salon, dɛn bil fɔ wi. Let's say ivin yu dɔn lisin naw, like I said, wetin mek wi nɔ kam diskɔs dis stori na ya yet, na bikɔs wi want fɔ yɛri frɔm di Tijan Cole ɛn di lɔya dɛn. Wi de tray fɔ gɛt ol ɔf dɛn, wi nɔ ebul. And we can't wait. So na mek wisɛf put di stori awt. If dɛn want, let them come to us. We will turn the camera back to them. Bɔt way wi nɔ dɔn kam awt na ya, na bikɔs wi de wet fɔ yɛri frɔm dɛn. Wetin na dɛn ɛkskyuz? Because if this is for community, yu tink se i go want fɔ kam ɛn jɔyn di kɔmyuniti pipul dɛn se, "Oke, una dɔn bil na mi land, una bay am, una bay da pat de," ɔ wetin? Bɔt dɛn go ahɛd, dɛn brok di skul. Ɛn dis nɔto se na ɛni ɔdinari fɛkɛfɛkɛ skul o. Dɛn gɛt sola. Dɛn bin de plan fɔ gɛt kɔmpyuta. E, Papa Gɔd. Aw ivin dɛn fil we dɛn de du dat de to di kɔmyuniti? Na skul. Bɔt ɛniwe, frɔm di pipul dɛn ɔl we wi yɛri frɔm, dɛn se dɛn nɔ kɔntakt dɛn. Lɛ wi wet ɛn yɛri wetin Tijan Cole go tɛl wi se in bin kɔntakt dɛn. Mebi na dɛn wan dɛn de, na dɛn bin se dɛn nɔ de wok wit dɛn or whatever. Bɔt di priviɔs edman Omunku se dɛn stil de na di apils kɔt. Wi op se dɛn go ebul fɔ lisin to dis wan. Because if this administration dey pride itself in wetin? In free quality education, dɛn sɔmbɔdi skul pikin dɛn, dɛn dɔn lɛf, na dɛn kam bil di skul. Dɛn sɔmbɔdi grap, i brok am. Se bikɔs na in land. Di sem kɔmyuniti we yu wan, wetin yu wan go du na di kɔmyuniti fɔs? O, like I said, wi de wet fɔ yɛri from the other side first. On Tuesday, wi bin jɔyn AYV di intavyu usay Francis Ben Kaifala bin fes Samuel Wise Bangura. Ɛn wi we bin de na ya pan da kɔnvaseshɔn de. Wi bin no aw da kɔnvaseshɔn de bin go. Na on Tuesday, na in wi bin brek dis as i bin pas na wi yay. Fɔ se Leone Stars dɛn dɛligeshɔn to Lesotho, na bin wetin? Na bin 42. Dat na frɔm Sierra Leone o, bikɔs dɛn go ɛn pik na rod bak. Bɔt na 42 man dɛligeshɔn na dɛn bin lɛf frɔm Salone. 20 ɔfishals dɛn wit 22 pleyas. 20 ɔfishals. Wit wetin? 22 pleyas dɛn. Anɔda wan bin de go arawnd we de tɔk se di Lesotho se dɛn na bin 26 pipul ɛn dɛn kam wit na Salone dɛn kam fɔ ple. So we dɛn go Lesotho bak, na 26 pipul dɛn nɔmɔ dɛn go tek kia ɔf. Di rɛst dɛn nid fɔ tek kia ɔf dɛnsɛf. I don't know how true is it. I nɔ no aw tru da wan de bi, bikɔs a nɔ si SLAFA. Yu no se SLAFA dɛn na, a nɔ no wetin a go se, na bɔbɔ fɔ dɛn mɔt ɔ titi fɔ dɛn mɔt. Dɛn nɔ de te de, bɔt dɔŋ di rod, dɛn kam da say de, ya? Oke. Bɔt ɛniwe, dɛn nɔ bin gɛt fɔ tɛl wi ɛnitin se na so i bin gɛt fɔ bi we Lesotho trit dɛn. Bɔt pipul dɛn bin kray awt ɛn lash fɔ se, way 20 ɔfishals? Wɛl, dɛn se di akchual ɔfishals dɛnsɛf na et. Na di tɛknikal tim, na dɛn na 12. So na in mek am 20. Bikɔs pan di ɔfishals dɛn, yu gɛt di lida ɔf dɛligeshɔn, di minista ɔf spɔt. Di minista ɔf spɔt. Wet ba, way mek ɛnitɛm we dɛn de go ple intanashɔnal mach, i de fala? Is that, yu no, bifo a wan aks di kwɛstyɔn, a bigin fɔ tink bak. A jɔs put ɔn mi tinkin kap, mek a si if wi bin de mɛmba se priviɔs ministas dɛn bin de fala ɛnitɛm we dɛn wan go ple. Bikɔs di minista ɔf spɔt, i nɔ lɛf biɛn o. Usay yu dɔn si we di tim go we di minista lɛf? Hay! Ɔlrayt. A lɛf am de sɛf. Bikɔs Daniel Ofi gɛt fɔ kam. 2020 Cybercrime Bill. Dis wan, i nɔ de in ɛni we fɔ kɔntravin wi lɔ dɛn na wi land. Na so di Ɔnɔrebul Minista Mohamed Rahman Swaray se. Ɛnitɛm we di sayba bil kam ɔp, wi na ya wi de kam tɔk bɔt am. Ɔn Tɔsde, i bin de na di yuzual prɛs brifin. I se di cybercrime bill na di pipul's bill. Dɛn se dɛn kɔnsɔlt pipul dɛn. SLAJ ɔf ɔl, SLAJ dɔn se dɛn nɔ kɔnsɔlt dɛn atɔl atɔl. So dɛn pipul ya ɔlwez we dɛn kin kam tɛl wi out of vigorous consultation, but at the end of the day, di wan dɛn we de spik ɔp go spik ɔp se dɛn nɔ kɔnsɔlt wi. So udat dɛn na di pipul dɛn we dɛn kin go kɔnsɔlt? Ivin di Bar Association se dɛn nɔ kɔnsɔlt dɛn. So wetin, udat dɛn kin kɔnsɔlt? Udat? Hay! Oke o. Bɔt wi nid fɔ pe atɛnshɔn. Ya? Di de we dɛn se dɛn dɔn lift curfew ɔda, ɛvribɔdi no dat. Rayt naw, lɛ wi tɔn di kamɛra na Sierra Leone, lɛ wi aks dɛn wetin dɛn no abawt di cybercrime bill. Si ɔmɔs pipul ivin no wetin dɛn de kɔl cybercrime. Bɔt di minista se na fɔ kriet a safe space fɔ pipul dɛn. Bɔt wan tin we di minista fɔ rialayz in Sierra Leone, una de put di lɔ. Di nɛks wan dɛn we kin kam, na dɛn kin sabi pafɛkt di lɔ dɛn. We at the end of the day, i go kam fɔ kam bɛt di wan dɛn we bin put am. If wi de put lɔ na Sierra Leone, mek wi put am for the benefit of the entire country, rather than aiming fɔ tagɛt pipul dɛn we pawa nɔ de las fɔɛva o. Could be here today and tomorrow, no more. All right? Oke. Mek wi de kɔntinyu. This week, it was on the 23rd day of March, 2021. Wi bin tek a retrospect ɛn mɛmba aw di wa bin stat na Salone. Ɛn di prɛsidɛnt insɛf sɛf, i bin twit. I se, "Tide wi mɛmba ɔl di wan dɛn we dɔn day, we bin day ɛn we dɛn bin kɔt dɛn an dɛn, ɛn di wan dɛn we gɛt fɔ liv tru dis, we dɛn layf dɔn chenj fɔɛva insay wi kɔntri in blɔdi sivil wa." I se, "Yɛs, wi dɔn kam a lɔng we. Wi dɔn menten pis ɛn kɔnsɔlidet wi dimɔkrasi." I se wi ɔl fɔ wok togɛda fɔ fɔsta national cohesion and inclusive development. Wi ɔl fɔ wok togɛda fɔ fɔsta national cohesion and inclusive development. Frɔm we dɛn bin pas di Peace Commission na palimɛnt, ɛnitin dɔn apin? A fil se na bikɔs ɔf di we aw di Peace Commission bin pas. Te tide, natin nɔ apin. You can't pass peace without peace. Na de yu fɔ tek yu wamat ɛn tray fɔ drink kol wata, so dat ɛvribɔdi at the end of the day go smayl. At the start of peace talking, ɔlman wan rant. But at the end of the day, ɛvribɔdi fɔ ebul chuz in yon say ɛn gri wit di nɛks pɔsin usay i de kɔmɔt frɔm, and we smile and move on. We nɔto so i bin pas na palimɛnt. Sins da de we di chif minista bin dɔn gladi se i dɔn pas, wetin dɔn apin wit am? Wetin wi dɔn si chenj? Lɛ wi de go. On Tuesday, wi bin gɛt one new confirmed case, zero death and zero new recoveries from coronavirus na di kɔntri. Also on Tuesday, wi bin gɛt opportunity fɔ upload di survey, di NAPHIT, di traumatic brain injury survey we Sierra Network Charity Foundation bin du tru Dr. Isatou Keke Jalloh ɛn sɔm ɔda pipul dɛn na di kɔntri. Wi bin si wetin dɛn pas, ɛn wi want fɔ se tɛnki, tɛnki to ɔl di wan dɛn we jɔyn in ɛfɔt fɔ mek da wan de kam a sɔksɛs. Rayt. On Wednesday, na de wi bin lan se di curfew order dɔn be lifted, but public health directives stil de in force. Di Sierra Leone Parliament dɛn bin gɛt opportunity fɔ host ECOWAS Parliament in fifth legislature fɔ di 2021 parliamentary seminar. Yɛs, da wan de apin na Salone dis wik. Na Kingtom, VP Juldeh Jalloh bin an ova 10 wata kiosk dɛn to Guma. A don't know if Guma go alaw wi, bɔt wi nid fɔ si dɛn wata kiosk ya ɛn aw i de bɛnifit di pipul dɛn we dɛn se i de bɛnifit. Sɔntin, yu no, wɛn i kam to wata ɛn layt, if wi de mek headways, lɛk we dis wan se wi de mek, a tink wi nid fɔ gi di pipul dɛn we de bɛnifit, mek wi yɛri frɔm dɛn aw having water now dɔn chenj dɛn layf. I think so. Bɔt wi go rich awt to Guma ɛn si, lɛ wi ɛp fɔ popularize am fɔ dɛn. 140 law students dɛn have been called to the bar. Yɛs, wi dɔn gɛt 140 lɔya dɛn dɔn added na Salone. Wi op se we dɛn kam so, wi go si mɔ pipul dɛn we kant ebul fɔ afɔd gɛt jɔstis na Salon. Wi op ɛn pre fɔ dat. Nɔto di wan dɛn we gɛt mɔni nɔmɔ. Nɔto dɛn nɔmɔ fɔ ebul fɔ de gɛt am nays we i kam to lɔ biznɛs na di kɔntri. IOM wit KITI, dɛn se hand in hand dɛn de sɔpɔt yɔŋ entrepreneurs dɛn na Sierra Leone. Go na wi wɛbsayt, i de de. On Wednesday, wi bin gɛt fo nyu confirmed cases dɛn, zero death and four new recoveries from coronavirus. Wi bin lan insay dis wik se di mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, i se in kin gɛt in mɔnin rutin we i de go jɔg wit in trena. Frɔm nowhere, pipul dɛn atak dɛn fɔ stab dɛn. Yes, the mayor of the city of Freetown de jɔg fɔ kip fit na Lumley Beach. Pipul dɛn kam ɛn atak dɛn wit nayf fɔ stab am. Oke? Pe atɛnshɔn, oya. Lɛ wi de go. Bɔt a nɔ tink se if the mayor could be attacked, although dɛn se he gets away with just a little bit of bruises and whatnot, then it's not safe. Sɔm pipul de aks se, wet o, so di mayor nɔ gɛt sikyɔriti? Ɔ if i chuz da de de nɔ fɔ waka wit sikyɔriti, i chuz fɔ jɔs gɛt a trena, se, "Oh, but Freetown is free. I think it's all good. Why do I even need security?" Dɛn yu go si naw way sɔm man go jɔstifay se, nɔto ya wi de tɔk? Na in mek yu de si satin pipul dɛn in authorities de waka wit bɔku bɔku sikyɔriti dɛn. Bikɔs udat wi go trɔst naw? Bɔt pe atɛnshɔn, wi de kam. Wɛl, di mami, Dr. Sylvia Blyden. Ɔlrayt. I se di state of emergency nɔto dɛn lift am. We sɔm man de se, "Oh, the state of emergency have been lifted," and that. I se nɔ. Bɔt a nɔ ivin si usay sɔmbɔdi ɔfishal frɔm di administreshɔn kam ɛn se, "Wi dɔn lift the state of emergency." A nɔ si am o. Mebi if yu si am, yu sho mi. Bikɔs ivin di wan we de na di press release, dɛn se i elapse. I elapse. We min i ɛkspaya. So, bɔt lɛ wi de go dɔŋ di rod bikɔs i tɔk tide o. Se i gɛt mɛsej fɔ wi. Ɛn yu no wetin sɛf, na jɔs iba na ya wan tin. If yu sɔbskrayb to wi, ɔ mebi yu dɔn si am sɛf na Facebook, usay Dr. Sylvia Olayinka Blyden yɛstade nayt tɛl wi se in go adrɛs di neshɔn tide. Bɔt tide, i se na audio visual. Fɔ ɔl dɛn wan dɛn we bin dɔn de aks fɔ di ɔdio we i bin se in go mek ɔp to 100. I se in stɔp bikɔs wetin du? Bay dɛn ɔdio dɛn de, tin dɛn de we i bin want fɔ tɔk. Bɔt lɛk aw fɔma prɛsidɛnt durin di Ebola tɛm, i bin kech David Tambayo, fɔma prɛsidɛnt, una a de tɔk bɔt. Fɔma prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma bin kech David Tambayo. These are words of Sylvia Blyden, please, not me. I se i kech David Tambayo, i bin go lɔk am fɔ no gud rizin. I se na so Prɛsidɛnt Bio bak fɔ bin kech am ɛn go lɔk am bikɔs na ɔnda state of emergency. I se na di rizin dan de we mek i bin stɔp fɔ du dɛn ɔdio dɛn. Bɔt kam tumara, Sɔnde, the 28th day of March, ɔdio 011 de stat egen. Ɔdio 011 de stat egen. A op a gɛt ɔpɔtyuniti fɔ sidɔm wit am. There are a lot of questions we a tink mi, a want fɔ aks di dɔktɔ one on one. Na gud kwɛstyɔn de we a wan aks am. A nɔ wan aks am na ya rayt naw. Bɔt a op a mit wit am. Bɔt insay dis wan, i klem se di fɔma prɛsidɛnt, Ernest Bai Koroma, i sidɔm ɔ i de sɛn in pɔpi dɛn fɔ kɔs am. Ɔrayt. Na so i se. Go na in pej, i de de. If yu nɔ wan wach am na YouTube, go na wi chanɛl, i de de. Ɔl di ɛksplaneshɔn dɛn we i gi. I se, bɔt na tumara i de stat bak. So wi bin fil se i dɔn dɔn. Wi de wet. Wi de wet o. O, ɔdio 011 de stat tumara. On Wednesday naw wi bin lan se Leone Stars dɛn bin dɔn lɛf fɔ Lesotho fɔ di AFCON qualifier. Ɛn wetin wi bin dil wit na ya na di curfew we bin lifted ɛn aw wi fil se pipul dɛn fɔ adhere so dat wi nɔ si a surge na di COVID-19 egen afta di Easter holiday. On Wednesday we wi bin de na ya na nɛt, wi bin gɛt an SOS usay wi bin lan se Susan's Bay, a massive fire bin erupt na Susan's Bay. If yu de fala Talk to the Camera Sierra Network frɔm we dis ia stat, aw mɛni faya sayt dɛn we wi dɔn go? Aw mɛni ples dɛn we faya dɔn bɔs, we di kamɛra dɔn go waka? Ɔl, a want fɔ se, de pɔynt finga pan EDSA. Ɔl. We yu si dɛn go, dɛn se, "O, na layt, na in kam, na in wetin. O, nɔ, na in pipul dɛn." Ivin Mabela, dɛn se na layt. The Prevention Unit of the Sierra Leone Fire Force, dɛn bin de na AYV yɛstade. Dɛn aks dɛn kwɛstyɔn. So wetin una de du fɔ privɛnt faya? Di man we de de, de difɛnd EDSA. Se nɔto EDSA, na di pipul dɛn. Nɔ, ɛvri instityushɔn fɔ tek rispɔnsibiliti ɔf dis wan. EDSA go sɛl gi yu mita. Bɔt dɛn ɛkspɛkt yu fɔ bay pol, dɛn ɛkspɛkt yu fɔ bay kebul fɔ kɔnɛkt to yu os. I think that's where we've been missing it. EDSA nɔ want fɔ tek di rispɔnsibiliti, gɛt prɔpa, prɔpa kebul we go drɔ layt kam as klos to yu domɔt. They don't want to get that expenditure on their head. Bɔt dɛn go advays yu fɔ bay pol, dɛn advays yu fɔ bay kebul, dɛn dɛn go kam drɔ am fɔ yu. So what do you expect? Ɛn sɔm ɔf dɛn eria dɛn de, dɛn nɔ de go fɔ EDSA in pol ɔ EDSA in kebul. Nɔ. Dɛn de du am on their own. Ɛn wit dat, sɔntɛm na wan gren mita de de, 50 os de kɔnɛkt pan wan mita. Da pɔsin we gɛt di mita, in na de i de mek in yon mɔni stɛdi, na biznɛs. Na in de gi layt. Ɛvri wik, dɛn gɛt wetin dɛn de pe am. I de chaj yu bay di bɔlb ɛn bay wetin yu gɛt. Na so i de chaj yu. So bikɔs na in EDSA, na in de pe to EDSA. And EDSA knows these places, these slum areas, how do you think they get light? So we yu si wan tin apin, di aw dɛn bil dɛn, di aw dɛn klɔsta togɛda, wetin yu ɛkspɛkt? Na masiv wayp awe. So EDSA gɛt a blem. Di faya dipatmɛnt gɛt a blem. Di pipul dɛn gɛt a blem. But nobody wants to take it. Dɛn push ɔltin, dɛn se na di pipul dɛn. Aw i go bi di pipul dɛn nɔmɔ? We di instityushɔn we rispɔnsibul, ɛn? Di instityushɔn we rispɔnsibul de tɛl yu fɔ go bay kebul ɛn pol. We na dɛn sɔpoz fɔ bring am kam, dɛn yu kɔnɛkt naw go na yu os, ɛn na dɛn go du ɔl da wan de fɔ yu. Dɛn sɔpoz fɔ se, di kebul fɔ ɛnta yu os, na dis i kɔst, ɛn na dis i go kɔst yu. There should be fixed price. Bɔt nɔ. Dɛn go si yu gɛt aw mɛni difrɛn aplayans dɛn na yu os. Dɛn nɔ go stil du di kɔrɛkt tin fɔ yu. All right. Like I said here the other day. Yeah? Aw mɛni ples dɛn we yu dɔn si we faya de apin, we di faya injin nɔ de ebul fɔ rich de? To mi o, bay di we a de si wi kɔntri naw, a tink dɛn nid fɔ invɛst ɔn ɛlikɔpta. Di faya dipatmɛnt fɔ gɛt ɛlikɔpta. Ɛn? Di faya dipatmɛnt na Salon fɔ gɛt ɛlikɔpta. So dɛn say dɛn we dɛn no se dɛn motoka nɔ go rich, na di ɛlikɔpta dɛn go yuz. Yeah? Na so a de tink o. Bikɔs di say naw we dɛn go se, o, fɔ kam bigin mek rod fɔ mek, bɔt usay dɛn de, di pipul dɛn, planin nɔ de, ɔlman dɔn bil boto bata. So if yu fil se i bɛtɛ, a tink lɛ wi gɛt ɛlikɔpta. Renita se wata nɔ de. De tɔk bɔt ɛlikɔpta. Trɔst mi. Nɔ, nɔ rich de. Dɛn dɛn no se wi gɛt. Bɔt mi, a fil to se di we aw Susan's Bay bɔn, nɔto bad moto. Wi sympathize wit di pipul dɛn. Wi sɔri fɔ dɛn. Wi se ɔsh. Bɔt gɔvmɛnt fɔ tek ova dɛn ples dɛn de we dɔn bɔn to da ɛmti fil de. Dɛn fɔ bil soba retaining wall. Bikɔs usay i bɔn so na towards the beach naw. Bɔt oya, dɛn nɔ go du am. Why a tɔk bɔt dis ɛlikɔpta naw? Hey, it is possible. It is possible in Sierra Leone to gɛt ɛlikɔpta we go du di wok. Yu no, sɔmtɛm wisɛf sɛf na wi na di prɔblɛm. Ɛn? Wisɛf sɛf na wi na di prɔblɛm o. Wisɛf sɛf. Because it's like when we come with solutions, we say, "No, it's not possible." So how do we want to fix Sierra Leone? Yu tink se if dɛn bay da ɛlikɔpta, dɛn kam wit am, na faya fɔs yanda, we dɛn se os de bɔn, dɛn Dɛn go jɔs go flay am so? Trɔst mi. Ɛn? A nɔ wan rich usay a want fɔ rich. A beg. A nɔ wan rich usay a want fɔ rich. Ya? O. Ɔrayt. Na we i bi se di big wan dɛn, dɛn nɔ de bil na dɛn eria dɛn de. If i bi se na dɛn bin de bil de, lɛ yu si we ɛlikɔpta de kam, i de kɔt di faya bak. Sɔntɛm na wan ɔ tu os go bɔn. Wi luk de dawt. Wi luk de dawt wi byutiful Mama Salon. Ɔrayt. Ezekiel se, i se face reality, Triple A. I se di prɛsidɛnt sɛf nɔ gɛt ɛlikɔpta fɔ ivin go Guinea. Dɛn i want faya fɔs fɔ gɛt wan. Yɛs. Prɛsidɛnt, na in nɔ want am. Why? I don't know. Bɔt a tink se wi nid wi faya fɔs fɔ gɛt ɛlikɔpta. Dɛn kin yuz ɛnitin. If na di wan we de yuz sansan, na di wan we de yuz wata, na di wan we de yuz gas, whatever wan. Dɛn kin gɛt am. Dɛn nid fɔ du di studies ɛn gɛt ɛlikɔpta. A tink se bikɔs wi bin yus fɔ gɛt ɛlikɔpta na Sierra Leone, we bin ivin de transpɔt pipul dɛn bifo dɛn bot dɛn. Ɛn mi, a bin yus fɔ lɛk na 12 minit. 12 minit frɔm Lungi to dɛn Mamioko, usay Radisson Blu de naw. Mi, a dɔn tek am couple of times na Salon. Frɔm Lungi Airport. But as it is now, aw i bin ɛnd ɔp se fɔdɔm, nɔ fɔdɔm, a nɔ no, wi gɛt afraid or whatever. So i nɔ apin egen. Bɔt Adama Jibate se, i se dɛn go se fyuɛl nɔ de fɔ flay di ɛlikɔpta. Eric Peter Pine se, i se, aw di faya dipatmɛnt go gɛt wan we ɔspitul, lɛk di mɛdikal dipatmɛnt, dɛn nɔ ivin gɛt wan. I se dat de impɔsibul fɔ naw na Salon. A wan mek wi luk on the flip side. Asi Bangura se di wan dɛn we wi bin gɛt, dɛn bin shaky and dangerous. Wi yus fɔ gɛt ɛlikɔpta. Wi yus fɔ. Di sem wan dɛn we wi de tɔk naw se di prɛsidɛnt sɛf nɔ gɛt ɛlikɔpta. If di prɛsidɛnt bay jisnɔ, dɛn se, "Luk at, di prɛsidɛnt dɔn go bay ɛlikɔpta." Sɔntɛm na in mek di prɛsidɛnt nɔ gri fɔ bay. Bɔt a tink wi nid fɔ gɛt wan. Na faya fɔs naw, lɛk udat se naw fɔ di mɛdikal dɛn naw, if na di stet os naw. Dave Ketty de aks if di militri nɔ gɛt. Di militri bin gɛt, a nɔ no nɔmɔ naw fɔ naw. Ibrahim Barry de, a tink na ɛlikɔpta na in kam tide. Ɛlikɔpta yo na in kam. Mi na fɔ di faya o. Di wan dɛn we de se naw di prɛsidɛnt dis ɛn ɔl di difrɛn eria dɛn. A tink, bɔt wi nid do. Wi nid. Mi, a fil se wi nid am. It's not impossible. Aw mɛni mɔni dɛn we dɛn de swindle, we dɛn de squander? Wi nid am. Big. Yeah. At least wi go pɔynt pan dɛn. Tony, yeah, John Sise se Salon prɔblɛm i big. Dukule Shek se, ivin if wi gɛt di ɛlikɔpta, until una sabi Salon in maintenance prɔblɛm, my dear. Yeah. Salon. Ellen McDavid se wi nid fɔ gɛt wan fɔ ambulance na Salon. Asi Bangura se wan ɛlikɔpta de na Cockerill ɛn wan de na UN compound. Bɔt wɛn las we yu go Salon sɛf we yu yɛri ɛlikɔpta ɔp de ya? Oke, na ɛlikɔpta na in kam tide. Dave Kate, abeg. Aw de go ya? Di ambassadors we from Egypt, the Gambia, and also the United States. Yu no se wi gɛt a nyu ambassador naw na Sierra Leone. Dɛn prizɛnt dɛn letter of credence to Sierra Leone President Julius Maada Bio. There's an article we de tray fɔ sho di drayv, di donation drive we Sierra Network Charity Foundation du insay January 2021 na di kɔntri. A op se yu dɔn si da wan de. Ɔrayt. Naw wi kam to, a si put Salone fɔs. Put Salone fɔs. E, Papa Gɔd. Wi kam to di mayor in tɔk. Put Salone fɔs se wi fɔ gɛt an entire program fɔ tɔk bɔt di mayor in tɔk. Yeah. All right. The mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, i se an edited audio de go arawnd. Yeah? We de se i de wok agens Mɛnde pipul dɛn, if yu dɔn lisin di audio. Oke? I se i want fɔ categorically state se da audio de na edited audio ɛn i nɔ riprizɛnt in valyu, in akshɔn, nɔ in track record. Ɛn i go want fɔ apologize to ɛnibɔdi we dɔn bi offended by dɛn hurtful and inaccurate inference. Dat na wetin de na di audio. I se ova di las 3 years, i dɔn wok wit ɔl Freetonians, irrespective of the gender, the tribe, and religion within and outside Freetown City Council. I se i ples premium on diversity and inclusion ɛn want fɔ assure wi ɔl fɔ se i go kɔntinyu fɔ wok in the interest of we all. Oke. Wɛl, afta dis stetmɛnt, ɔ bifo dis stetmɛnt, pipul dɛn bin de kɔl se, di mayor fɔ rizayn, di mayor fɔ rizayn. Oke? Naw di mayor bin de na AYV dis de wit Remy. I go fɔ go tɔk bɔt di Susan's Bay fire. But definitely, you cannot avoid something like this spewing around and yu jɔs go tɔk bɔt faya, yu nɔ tɔk bɔt dis. So di conversation bin gɛt fɔ kam ɔp bɔt dis patikyula wan. Ɔrayt. According to the mayor, wetin i se? I se, nɔmba wan, di audio na edited audio. A question was asked. Usay i bin de? We i bin de tɔk da tɔk, udat i bin de wit? I se, lɛ wi jɔs lɛf am de nɔmɔ. She got sandwiched. Na di wɔd dɛn we i yuz. Ɔrayt? Bɔt naw i bigin fɔ ɛksplen prior to dis audio in lik wan. Na ya, nɔto so, wi bin dɔn dil wit aw di ministri, di local government ministry, go aya pipul dɛn. Yu mɛmba, nɔto so, we wi bin dil wit na ya? We dɛn bin gɛt fɔ, ivin palimɛnt tɔk se dɛn pipul dɛn we dɛn aya, mek dɛn ɔl wet. Dɛn dɛn bin dɔn se di minista fɔ go bak na palimɛnt fɔ go tɛl dɛn wetin dɛn dɔn arenj, wetin na di outcome. So di mayor, i se ɔl di ɔda wan dɛn we de na difrɛn distrikt dɛn, na difrɛn areas dɛn, dɛn pipul dɛn we dɛn bin sɛn de, dɛn ste put, dɛn wet fɔ mek dɛn si wetin di outcome go tan lɛk. Ya? Bɔt i se di wan dɛn we dɛn sɛn na Freetown City Council, di tu pipul dɛn, dɛn tawa, dɛn se dɛn nɔ de wet. Dɛn wet fɔ nɔbɔdi, dɛn de go de ɛvride. According to di mayor, i se ivin in, i nɔ wan de mit wit di pipul dɛn. Oke? So i se i rayt a lɛta to di local government ministry se, if una wan gi mi, una kin gi mi ɛni ɔda pɔsin. I se, bɔt di fut tin we dɛn tu pipul ya dɔn stat, a nɔ nid fɔ wok wit dɛn. Bikɔs we dɛn tɛl dɛn fɔ wet, dɛn nɔ gri fɔ wet. Ɛn we dɛn de kam, na di pauper biznɛs na in dɛn de kam wit. Nɔto mi tɔk o, na wetin di mayor se. Di mayor se, afta da wan de, ya, tins bigin fɔ evolve. Nɔto ya jisnaw a rid fɔ se a stabbing incident bin want fɔ tek ples we di mayor de jɔg. I se afta di lɛta dɔn rayt, as dat de de apin, we dɛn de si wetin, dɛn di audio in lik wan kɔmɔt. Bɔt in de klem se wetin de de na ɛdit dɛn ɛdit am. How? I don't know. Bɔt na so i de tɔk. I bigin gi instances dɛn fɔ pipul dɛn we i de wok wit. Ɛn i de tray fɔ mek wi biliv se wetin de go ɔn rayt naw na bikɔs ɔf dɛn tu pipul dɛn we nɔ luk wan fɔ yɛri wɔd. Na dɛn mek ɔl dɛn tin ya de apin, the leaked audio and all these things. Bɔt usay i tɔk am, i se dɛn in bin sandwich. Bɔt a tink i go dɔn lan in lɛsin. I go dɔn lan in lɛsin. I rather unfortunate, a gɛt fɔ du dis comparison. A si afta di incident, a lot of pipul de kɔl se di mayor fɔ resign, i fɔ resign. Yu kant se yu de wok wit pipul dɛn de, yu de bash da we de, this and that and blah, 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 tribalism, tribalism. If na so di mayor se, we in dɔn dinay, wɛl, i lɛf to am. Bɔt if wi kam wit forensic pipul we go pruv am se, yɛs, na wetin? Na tru se na so i tɔk, dɛn ɛvribɔdi go se, mek dɛn pul am de. Bɔt aw mɛni pipul dɛn nɔ dɔn tɔk bad tɔk dɛn fɔs we dɛn nɔ resign na Salon? Aw mɛni tins dɛn we rili, rili dɔn apin na di kɔntri? To the Speaker of the House in naked video, pas ɔp ɛn dɔŋ. Wetin apin? Di spika resign? I resign? Ɔ we na di mayor naw, or is it because na uman? A op i lan in lɛsin. If yu want fɔ wok fɔ di pipul, wok fɔ di pipul, man. Nɔ mek dɛn boo-ha-ha yu wit pɔlitiks. Nɔ mek o. Until yu si aw dɛn dɔn trit yu naw. Di leaked audio dɛn naw, if wi nɔ lan, Joseph Sannoh, na in de pan in yon so. Na in de pan in yon. Ɔlrayt. At least, wi si usay di mayor kam. Oke, i tray fɔ debunk. Se nɔto so i tɔk, na edited video or what not, bɔt i apɔlɔjayz. Di wan fɔ di ɔda wan dɛn we yu sabi, udat yu dɔn si dɔn kam apɔlɔjayz? Udat yu si kam apɔlɔjayz fɔs? Big ya. Aw wi de go? Yu go gɛt a different view. I respect that. I wan lɛ yu no dat. Bɔt mi, na jɔs, na dis a tink bɔt am. Ɔn Tɔsde, wi bin gɛt zero nyu kɔnfam kes, zero dɛt ɛn tu nyu rikɔvri frɔm koronavayrɔs na Salon. Na di tɛm de bak wi bin lan se Sierra Leone, wi yon Leone Stars dɛn dɛligeshɔn, dɛn bin dɔn sefli rich na Lesotho ahead of the match. Oke. Di Ethics Board of Sierra Leone Football Association, dɛn se dɛn dɔn gɛt dɛn fayndins, so wɛda dɛn diskwalifay, dɛn diskwalifay. Wɛl, yu sabi nɔmɔ naw. Go, if yu nɔ no sɛf, go wach. Rodney Michael o, Mohamed Kallon o, dɛn fayn dɛn ɔl. Ɛn ɔn Tɔsde, di IGR dɛn ripɔt wit di divɛlɔpmɛnt patnas on service delivery on health and education na Sierra Leone, na in wi bin dil wit na ya. Oke? Di EU Deputy Head of Delegation bin spik tɔf on combating crime at sea. Put Salon Fɔs se, i se Triple A, duya, nɔ tray fɔ fɛn ɛkskyuz fɔ di meyɔ bay di we we yu de kɔmpia in akshɔn to ɔda pipul dɛn. Rimɛmba, Triple A, yu nɔ luk fɔ ɛkskyuz fɔ First Lady di tɛm we i flip-flɔp. Put Salon Fɔs. Mi ɛn yu go ɛva gɛt dibet. Yɛ? Bɔt fɔ naw, bikɔs a si anɔda say we yu kɔmɛnt jɔs naw we yu se yu kin pik awt di nɛgetiv pan wi gɔvmɛnt. Na wi ɔl gɔvmɛnt o. Di onli tin, yu si mi, I don't know how people do it though. I don't know how people do it. I respect you, sa ɔ ma. A nɔ no udat de biɛn da Put Salon Fɔs de. Bɔt indid, mek wi put Salon fɔs, yɛ? Oke. Lɛ wi de go. SLAJ dɛn rez kɔnsan over the enactment of the cybercrime bill. Dɛn se dɛn nɔ bin tɛl dɛn, bɔt dɛn dɔn mit wit di minista ɛniwe. Wetin kɔmɔt de, wi de wet fɔ yɛri frɔm dɛn. Di Lands Minister, Dr. Turad Senesie, oke, ɔn pepa wi de yɛri, bɔt wi want fɔ bigin yɛri frɔm pipul dɛn naw we go bigin fɔ atɛst se yɛs, dis bin apin trade, we da ɔda bra bin de de. But now it has been overturned by Dr. Turad Senesie. Bɔt ɔn pepa, a tink i de du am o. I se i de ɛngej kɔmyuniti stekolda dɛn fɔ prizav ɛn protɛkt di stet land dɛn. Put Salon Fɔs lɛf. Oke. A op a go fɛn am. Yɛ? Nɔ wɔri, a go fɛn am jɔs naw. A go rid wetin yu se. Bɔt lɛ a kɔntinyu fɔs na ya. Ɔn Frayde, Leone Star bin du dɛn fɔs trenin na Lesotho ɛn dɛn se i bin ɛnd sɔksɛsful. Wi bin ɔlso lan se di jɔstis sistɛm, di judishiari ɔf Sierra Leone, dɛnsɛf sɛf dɛn dɔn gɛt di COVID-19 vaksin. Frayde, na da tɛm de wi bin gɛt da nayn nyu kɔnfam kes ɛn ziro dɛt wit tu nyu rikɔvri frɔm koronavayrɔs. Oke. Frayde. Yɛs, Salon. Wi gɛt gem ya. Wi gɛt gem. Di Ministry of Finance, wan fɔ kɔt yonka, wan fɔ kɔt bongo, wan fɔ sho wi jɛjɛjɛjɛ se dɛn we kam fɔ spɛnd, dɛn nɔ de ple. Dɛn nɔ de ple de, dɛn de spɛnd am. Na spɛnd no chɛk. Dɛn se payment made towards Sierra Leone participation na di 2021 AFCON, we na di African Cup of Nations, di mach agens Lesotho ɛn Benin, ɛn ɔlso di Paralympic Games dɛn na Tunisia. Oke. Na ya Ministry of Finance se di mɔni we dɛn gi fɔ dɛn tu separate in one institution ya, i kam ɔp to 11 billion 284,000 and above. Bikɔs ɔda tin dɛn de de. Dɛn brek am dɔŋ fɔ wi. Dɛn se fɔ di Lesotho gem, dɛn na jɔs 8.8 billion. We yu go want fɔ se na lɛk $880,000. Na in dɛn dɔn gi. Udat dɛn se dɛn gi dis mɔni? National Sports Authority. Na in dɛn gi. Ya? Dɔn dɛn se 2.4 billion, i go to di pleyas dɛn fɔ di mach agens Benin na Freetown. Ɔrayt? Yɛs, Salon. Ya. Dɛn se ɔlso dɛn gi 542 million leones to the National Sports Authority for Sierra Leone participation in the just concluded Paralympic Games dɛn na Tunisia, usay di tim bin win fo mɛdals dɛn. Dɛn go lɛk fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik fɔ se di gɔvmɛnt dɔn disbɔs 68 billion 318 million 694,632 175 leones to the Ministry of Sports and National Sports Authority since April 2018 for the promotion and the development of the international participation of different sporting disciplines dɛn na wi kɔntri. Na ya dɛn dɔn kam kɔt bost pan wi se na dis dɛn dɔn spɛn. Ɔrayt? But lo and behold, dɛn fɔgɛt dɛnsɛf fɔ se SLAFA. A nɔ se fɔ ɔda pɔsin o. Bɔt dis wan we de de so, dis madam we de de, una ɔlrɛdi no. A nɔ tink se na di pɔsin we yu wan go mek prɛs rilis, bɔt if yu no se yu nɔ kɔrɛkt, nɔ tray am. Bikɔs i go kɔl yu awt. Oke? Na in SLAFA dɛn pul dɛn yon prɛs rilis fɔ kawnta wetin a rid to yu so. Dɛn se di Sierra Leone Football Association, dɛn atɛnshɔn, i dɔn kapchɔ da prɛs rilis we de go awt we de tɔk bɔt payment towards Sierra Leone participation, we a jɔs tɛl yu bɔt. Dɛn se, wayl dɛn gladi wit smayls fɔ tɛl tɛnki to di Ministry of Finance for this financial support and encouragement towards the country's participation insay intanashɔnal futbɔl ɛn di spɔt aktiviti dɛn. As an institution we pride insɛf on transparency, i go tɔk dat o, bikɔs rimɛmba, Anti-Corruption bin dɔn gbab am, dɛn go, i win dɛn. So wit da wɔd de, i tinap pan naw se we pride insɛf with transparency and accountability, particularly we i kam to di kɔntri in taxpayer mɔni. Usay fɔnds dɛn kɔnsan? Dɛn se dɛn go lɛk fɔ rez the following concern. Wan, fɔ se SLAFA go lɛk fɔ infɔm di pɔblik fɔ se di Ministry of Finance at no point in time, dɛn nɔ gɛt nɔlɛj bɔt da 8.8 biliɔn we SLAFA de tɔk bɔt. Dɛn se, Dɛn nɔ gɛt am frɔm NSA, we na di National Sports Authority, neither from the Ministry of Sports. Dɛn nɔ tɛl dɛn natin. Tu, fɔ se SLAFA kin publicly kɔnfam se di amawnt we dɛn pɔblish so, i nɔ riflɛkt di bɔjɛt we dɛn sɛn to Ministry of Finance. E! I nɔ riflɛkt di bɔjɛt we dɛn sɛn to di Ministry of Sport and the National Sports Authority. So if dɛn sɛn A, dɛn B, Triple A, hold on, kɔntinyu. Dɛn se contrary to wetin di ministri apruv, da amawnt of 8.8 billion leones, di FA go kɔnfam se di ɔfishal mɔni we dɛn rikwɛst frɔm NSA ɛn Ministry of Sport na 1.9 billion fɔ di Lesotho ɛn Sierra Leone mach. De yɛri, 1.9 billion. Dɛn ɔlso, dɛn want fɔ klarifay anɔda tin. Contrary to da 2.4 billion we di FA se, di ɔfishal rikwɛst we dɛn bin sɛn. Oke, dis nɔmba a nid fɔ rid am ful. Di FA se di ministri bin tɛl wi na 2 billion 449, yu de yɛri, ɛn? 2 billion 449 million 456,888 leones. Na in di ministri se dɛn apruv. Dɛn se wetin dɛn sɛn na bin 2 billion 450 million and 60,000 leones fɔ di Freetown mach. Dɛn se dis amawnt inklud kɔst fɔ foreign-based players and CAF match officials. Dɛn se there are no records insay dɛn yon correspondence we go sho se Ministry of Sport or National Sports Authority request the said amount in respect of allowance for players. Dɛn se di allowance of players and technical officials for the said match, inclusive of winning bonuses, na 1 billion 78 million and 100,000 leones only. Furthermore, di FA go lɛk fɔ drɔ di atɛnshɔn to the fact that Lesotho versus Sierra Leone match is based on reciprocal agreement, meaning SLAFA and the government of Salone will only be liable fɔ kɔva the cost of the Sierra Leone delegation flight and extras to the remaining nine officials na Lesotho. Finally, SLAFA go lɛk fɔ infɔm di Ministry of Finance and the public se all expenditure at the National Stadium ahead of Benin match, dɛn go be undertaken by SLAFA without the financial assistance of the Ministry of Sports or the National Sports Authority. Dɛn se dɛn go kɔntinyu fɔ rez di gem. Afta dis, wi nɔ yɛri yet di Ministry of Sports, neither the Ministry of Finance, neither the National Sports Authority. Sɔntɛm yu dɔn yɛri, mi nɔ yɛri yet. Lɛ dɛn kam tɛl wi if wetin SLAFA tɛl wi so nɔ kɔrɛkt. Ɔ sɔntɛm na di Ministry of Finance na dɛn mistek. Sɔntɛm na ɔda pɔsin dɛn bin go gi da mɔni de, bɔt dɛn fɔgɛt, dɛn fil se na wi dɛn bin gi. Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu. Yɛstade wi bin de na ya. Wi bin tɔk bɔt living in the diaspora ɛn wi pipul dɛn bak om. Wi ple sɔng dɛn na ya. Yu we nɔ de na ya, yu mis. Ya? Bɔt e, wi muv. Yu si di pikchɔ we yu de si so na Facebook ɔ na YouTube, yu de wach di skrin. A nɔ de tɔk bɔt dis usay yu de si Aisha Johnson ɛn di Minister of Finance o. Ɛn dɛn na bɔt da stori we jɔs kɔmɔt. Di wan usay yu si Prɛsidɛnt Bio, dis wan, we Prɛsidɛnt Bio ɛn di staf wit di chif dɛn. Ɛn yu go si di ɔda wan, dis wan, usay di chif dɛn sidɔm ɛn dɛn ol dɛn staf. Wɛl, Sierra Leone President Julius Maada Bio install fo paramount chif dɛn ɛn i bin unveil nyu vehicle for the supervision of education na Karene District. Wi ɔl kin aks, na di prɔpa Sierra Leone agbada? Wi yon, ivin do di agbada wɔd na, dɛn go se na Nigerian, na yu si di chif dɛn wɛr so. Na wi yon stayl landin, na in dis. So just in case o, yu dɔn no naw. Wi kam to di gem. Leone Stars versus Lesotho. Wi bin gɛt opportunity fɔ bigin stream am tide. Bɔt nɔ fɔgɛt se Lesotho bak na anɔda African kɔntri. A tink se dɛnsɛf dɛn de strɔgul wit intanɛt de. Bikɔs na wan pat ɔf di sayd, i go ɔf. Wi ɛng, ɛng, ɛng bad ste. Yɛs, dɛn bin gɛt fɔ kam ɔn leta, leta ɔn, bɔt sɔntɛm dɛn de, peshɛns nɔ kin de. Bɔt pipul dɛn bin de aks se, wet o, di commentary, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we bin de commentate fɔ wi. Ɛn Daniel Ofi go kam tɛl wi. Daniel Ofi, in go kam tɛl wi. Wi go kam to da commentary sayd. Bɔt ɔntil una dɔn si tide, bikɔs da streaming de na frɔm di National Broadcasting Station na Lesotho. Na dɛn bin de stream am so. Na de wi ɔl bin gɛt am frɔm. Yɛ? Bɔt yu go si se di native language, ivin do dɛn bin de chuk chuk wan ɔ tu English de fɔ wi, Swahili, na de dɛn tinap kpokom. Wɛl, dɛn go se Sierra Leone, wi na wi friendly lɛkɛ dat. Lɛ wi nɔ go fa. Lɛ wi wet nɔmɔ naw. Wednesday, Benin de kam ple. Lɛ wi yɛri wi commentator dɛn. Yɛ? Lɛ wi yɛri dɛn. Ivin do sɔm man bin de grumble tide, se, "O, una speak English, una speak English." My dear, na dɛn kɔntri. If i bin mɔ na wi, wi fɔ bin go wit wi yon commentary pipul dɛn. Bɔt sins wi se wi nid 20 officials, wi nɔ nid nɔbɔdi fɔ interpret de, fɔ rɔn commentary fɔ wi. This is what we get. Wi mɛmba fɔ go wit officials dɛn, bɔt wi nɔ mɛmba fɔ go wit pɔsin we go rɔn di commentary. Wi nɔ want commentator. Padi dɛm, usay dɛn go gi commentator ɔmɔs 1,000 dɔla? Yu nɔ yɛri am na mi mɔt o. Bɔt wet, nɔ go fa, Wednesday de kam. Yu go de strɔgul wit English dɛn. Wi lɛf wi Krio. Se no, Salone wi nɔ tan so. Na tru. Wi nɔ tan so atɔl, atɔl. Wi nɔ tan so, yɛ? Ɔrayt. A go lɛf am de, yɛ? Bikɔs, yɛ, wi dɔn tray o. Nɔto so?